Strákar. Blessaður. Hæ, hvað ertu? Heima? Yeah. Við erum eiginlega bara fyrir utan dregar, sko. Þú bara... Það þarf alveg hella, sko. Berntsen hætti ammæla í gær. Já, alveg rétt. Bora, Berntsen! Ég dróði ekkert, ég bara hringdi í því, sko. Ég var neyðaði, sko. Nei. Ha, þú hefur alveg val. Ég dissaði kannski smá, en þú veist, það alveg val. Ætlar að gera þetta því rigning og lenni? Það væri hardcore, sko. Hörðu þeim hvort ég geta að ná þessu fyrstu klúru? Ef þú veður í nóstlæti í fyrstu tilraun. Það er alveg satt. Það stöður lélugur í nóstlæti. Kannst bara að gera krokkilt. Næs. Ég myndi ekki þóra þessu, sko. Er þetta að fara að fokka þeirri? Ekkert mál. Herri, ég eiginlega með eitt úti, sko. Mér gæti ráður fyrir fyrstu tilraun samtlæti. Cavemen 50-50 auðinu handi. Þarfst það? Jó, eiga þetta inni eða? Já. Bleita vesen. Varstu í grindahlaupið einhverju seti? Jó, já. Grindahlaupið á allu mögum. Ég Reykjavíkur meistar í flestu öllu þessu. Jæja, Hlynur, hvað, þú veist, hvert erum við komin í því? Má tala um að það drullum all. Þessi gæði hérna, sko. Jesus Christ. Ég þetta alveg fljótur að hlaupa, sko. Já. Og ég segi sjálf frá. Einn, tveir og... Núna! Ég trúi ekki að það var raunnið, sko. Jú, þetta er gaman, sko. Er þetta í þetta? Jop. Kúl. Hvað er að tala 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tilbúin. Við verðum meðlega að finna eitthvað annað reil til að taka líka keiminu við, sko. Fyrsta reil. Yeah. Næsta stopp, skeifan. Það er að vaksa þetta. Hey. Það er ekki það. Þetta er þetta sketchy að þið er svona kassalagað og kringlótt. Caveman special. Ég herði bara aftur þínu dansi. Ég sé að vera inni við kiklum. Ég veit alveg að hún geta það. Það er hoppa þetta. Já, ok. Jöfnvísið. Þú ert alveg með þetta, sko. Það er það. Frontside bolt niður reilið. Ó maður, ég sá þig ekki. Þetta var auðvitað. Ha? Ekki er þetta með? Já, já. Þetta er ekki það stórt, sko. Þetta er svo lítið, þetta er stutt. Já. Þetta verður auðvitað að slökka. Það er bara að fara ræðan. Yes, man, geðvig. Þetta var geggjæð. Þetta var hefur klín. Hlynur Gunnarsson er nafnir. Hlynur Gunnarsson, ja. Hlynur Gunnarsson. Hei! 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 Þetta er þetta að í dag. Ja, bara einn. Jeg men Hlynur til lykke med det. Nu har du lavet næsten tre tricks. Ja. På kamera. Ja, det var nemlig lige det, jeg havde planlagt. Hvad er det, vi snakker om? Vi snakker om to forskellige caveman 50-50s. Det er rigtigt, det der. Med den frontside boardslide. Ja. Cylinder. Det er fucking sygt, mand. Det er sygt for helvede, mand. Nej, det har jeg slet ikke været med. Han er ikke...